Mae Rhian Tomos Mawrth gella yn brysur iawn yn stiwardio yn yr adran cynnyrch y gwaith llaw. Da ni'n mynd i edrych ar y gwaith llaw bendigedig sydd yma. Mae'n oriau waith efo yma yn does. Oriau mawr oes. Gan ddechrau fwrdd dylluan sydd fel sy'n boblogaidd iawn dyddi yma? Yndi, mae'n reit boblogaidd. Mae'r plant a bobl ifanc a'r oedolion wrth i boddau yn y dylluan yma. A'r beirniad wedi rhyfeddu at y gwaith manwl sydd y tri yma sydd wedi dod i'r brig. O loes, mae'n wahanol. Mae gen ti dywnio, cwiltio, plygu defnydd, aplice. Mae gen ti bob meth, a mae gen ti groesbwyth yn y cefn hefyd. A mae llygyd mawr y dylluan na sydd wedi ennill yn drawiadol. Yn edrych ar y llanadau ni. Ydyn. Felly clustog tylluan, da iawn. A rwan, y collage yn darlunio dŵr. Ie. Be ti'n meddwl o hwnna sydd wedi dod i'r brig fyna? Mae'n drawiadol iawn, efo'r cwiling a'r papur wedi dorri yni. Mae'n dangos y dŵr. Ydy. A mae'n tri ffana fel yna, mae'n ffordd ddiddorol ei wneud o'n dydi rhywbeth. Ti'n gweld hwnna'r wal? Ses, yr Yn edrych yn drawiadol, ydy. Dyna'r dŵr, felly. Wedyn, da ni'n mynd ar yn holidays rwan? Ar y holidays, ie. Reit, a bag gwyliau. Be fysa chdi'n chwilio amdano fo mewn bag gwyliau? Digon mawr i gario pob peth. A beth am yr un sydd wedi dod i'r brig? Gwaith Megan Williams, Trevor di hwnna, di siŵr yn de? Mae'n neis iawn, yndi. Mae lot o waith yn hwnna, sy'n ni feddwl. A'n anhygol a dweud y gwir, dydi feddwl. Yndi, mae'n swn i fel sy'n gael dipyn o stwff fewn i hwnna. I fynd ar y gwyliau. Ond jyst y holl fanylion sydd efo hefyd yn de? Mae'n neis iawn. A'r gwaith ar strapin a dros y strap i roed dros dysgwyd. O lle bod o'n brifo? Ie. Meddwl am bob peth. Wedi meddwl am bob peth, do. Wedyn, y sir nawdd sy'n dewis y testunau, wrth gwrs, yn de? Maen nhw'n dewis am fwyaf testunau. Mae'n yr rhai sydd yn cael mynd o flwyddyn i flwyddyn. Reit. Ond mae'r goeden dderw ma'n berthnasol i sir Trefaldwyn, yndi. Mae yna goeden fawr hynafol. A mae haim yn unrhyw gyfrwng, ac mae yna sawl cyfrwng wedi cyrraedd yn does? Oes. Mae gennych chi, wel, gemwaith. Rhian o'r Efan sydd wedi ennill yn fan hyn? Ie, wedyn mae gennych chi llun wedi gwneud allan o bensel, ffeltio. Mae yna quilting yn y top yma'n cw. Mae yna dipyn o waith yma oes. Ar ferchog. Ydych chi wedi gystadlu gwbl? Ydych chi'n cael os ydych chi'n stiwardio? Mae'n siŵr ydych? Na, dwi'n meddwl sy'n gennau yr ymynedd i gystadlu yn y Steddfod Fawr. Ond beth am y flwyddyn nesaf ta yn y gelfyddyd yma, so dyna beth yw, celfyddyd plygu llyfr rwan ta? Plygu llyfr, ie. A chreu unrhyw beth wedyn o fewn cloi'r llyfr, ie? Ie, da chi jyst yn plygu'r tudalennau mewn wahanol ffyrdd. Dwi'n cymeryd na ffordd maen nhw'n neud o. Dydw i ddim roed wedi trio fo. Ydy mae gen i'n ddreinog? Dreinog, oes. Wel, tŷ bach crwn. Tŷ crwn, ie. Y lle gwerin o lle gwerin yn y Steddfod Genedlaethol. Ie, neis hwnna'n iawn, yn greu. Neis. A wedyn yr a, llythyr yn a fanna. Ie, a dyn yr un wedi ennill efo mum wedi sgwennu efo a mae yna cwiling yn hwnna yn ei ganol o hefyd. A mae hwnna yn eithriadol o drawiadol. Mae rhaid gen i fod yn waith manwl hwnna'n dydi? Mae waith manwl, swn i feddwl bod wedi torri ar ôl plygu. Mae wedi torri'r enw allan. A llunio fewn efo'r cwiling yn dydi. Dwi'n licio'r syniad o falu llyfrau chi. Na, mae'n yn erbyn i rhywun hefyd. Mor neis ydyn nhw, ynddo? Ond llanfwrchiadau mawr i Rhian Sgyrm o fan'na. Di ma hwnna'n drawiadol iawn. O, neis iawn. Am roi cynnig ar ei flwyddyn nesaf ta? Dwi ddim yn meddwl. Dwi ddim yn meddwl. Cadw at y stiwardio. Ac yna waith stiwardio ar bobl yma ydy pawb yn pafio? Dan am y ddrwg chwarae teg. Dan am y ddrwg. Mae yna ddigon o bobl a diddordeb mawr yn does. Bod tro da ni'n dod yma. Mae pawb yn licio'r gwaith. Mae nhw'n licio weld pwy sydd wedi ennill hefyd yn dod nhw. A chael syniadau hefyd yn de? Wel ie. Os da chi'n mynd rownd ffordd un, a pryd da chi'n gweld y syniadau a meddwl, o, allai wneud hwnna. Ie, digon hawdd i deud hynny hefyd yn de. Digon hawdd, ie. Na ni, o diolch am y sgwrs a diolch am y gwaith hefyd yn de. Diolch fawr. Diolch fawr iawn.